Kaijang na sekang hingke naithok gorom nayo. Kaijak pai khengke tamo tomung kaham nai. Beri rok jefru pono kesen ingya. Beri rong no sengsani borok tamo honai nise beri rong no kesen kayu. Saya tongke jora tong sini no nakar mungsani nakhe kaham. Tanggei hingkangke leri thangkangke tai nakar mungsanani jora sepmanglak. Be borok nono na silewo nung bono jefru pono tana siledi. Tanggei hingkangke a borok simi saimano nung borong ni sai beskang agujak nei. Tanggei beka hamya ngi tong beka khologi manai di. Hingye thaya sang no sini logi kebang mung tong nai. Hamya saya kaham kebang no tuino sini logi langma. Abo hairok no sini langma. Je borok bai nini wansungmani miliya nini wansungmani helayo nungbo bai halukta tongdi. Je borok bujiya nungbo no bujirna ta thangdi. Je maninya sawi nini bohogo hozor ningya hai keba bohong gelaya nunga maninya tasadi. Nung kubikok sake je borok no joliwo nung a borok bai kok ta sadi. Sungkai tono sori puruke kaitor sungno kusugo tong tutoi na khlai tongo nei. Hiya je puro sungsok khai proke hai keba pap khai proke tangai pogui thang. Sung bunyo soba proke sung wan sugo kaitor sungno saka tong tutoi na sigi tongo nei. Hiya sikok khai proke tangai bebak pogui thang. Okara sakara rong no borom brodi. Je puro nung sikla. Aya ungmano bujidi. Je puro nung no soi phan kurui. Phan kuri rong no borom brodi. Je puro nini phan tong puro. Ngai hingke salsa nini bo saya ngai. Nung bo salsa umor sakara ngai. Salsa nung bo phan kuri ngai. Tono no hambai yani biwa song no nor video sada ka subscribe khairi di like kaisa khai klang dani share khairi di an subscribe ruta khaiji bakha tukun nango norok anu sada ka subscribe kaisa khai klang.